Ma ũsakũani na mĩvaka, IEBC, nĩyaweta kana nĩvanĩĩte kũtwaĩĩsya ũsakũani wa ward 16 ila ite na ma MCA, thanthatũ sya ayumbe na kĩmwe kya ũseneta oyu mĩtũkĩ. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Erastus Ethekon nĩwaweta kana nĩmovikĩĩa kũnenga ĩvuso yĩ mwanya ĩseso yĩĩ, vala ĩngĩ maweta kana nĩmekwambĩĩa ĩseso ya kũmaandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kula kwambĩĩsya mwainĩ wa nyanya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mavingwa ĩkomano ya kyumwa kĩmwe ya nzama ĩĩ, Ethekon yu nĩwaweta kana nĩmeyumĩtye kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo kwa wĩthĩanu na umĩlu. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, Erastus Ethekon, nĩwaweta kana ve na maũndũ thanthatũ manengete ũito wĩvo ũsakũani isionĩ 23 na ila ite na ayumbe, ma MCAs na seneta. Nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ isionĩ isu kana ũsakũani ũũ nũũvikĩĩa kũtwaiwa mĩtũkĩ na ũkatwaiwa kwa nzĩa ya umĩlu na ũtheu. Currently, there are 23 by-elections in various electoral areas that we expect to undertake. We have one Senate position, I think in Baringo. We have six vacant seats for National Assembly members of parliament. And we have 16 for members of county assemblies, MCAs. So in total, we are looking at 23 by-elections in the next coming days, weeks and months. While the commission sympathizes with those citizens who have lacked representation over the last few years, we would like to assure those citizens and the country at large that now that IEBC is fully constituted and is operational, we shall move with speed to redress that issue. Kavindanĩ kau nĩwaumbũla kana nĩmakwatĩte ũkũlyo kuma kwĩ ene nthĩ wa kwendwa amwe ma ayumbe kũvetangwa kuma ivĩlanĩ ĩseso yĩla ũkũweta kana nĩmakũvikĩĩa kũyĩthũima na kumya ũtw'ĩo woo kwĩanana na ũito wa itumi ila ikwĩthĩwa inenganĩtwe. We have around four, but we have also had a lot of inquiry. You can see what's going on online. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly four. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the constitution. And as IEBC, we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them accordingly. Kavindanĩ kau, nĩwaweta kana yu nĩmakwambĩĩa kwĩyũmbanĩsya ĩseso ya ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kula, na ĩla ĩkambĩĩw'a mwainĩ wa nyanya. Over the past 2 years, ladies and gentlemen, IEBC has taken note of the sustained demand, particularly from Kenya's youth and the political class, on the resumption of voter registration and updating of the register of voters. These calls are driven largely by a new generation of voters eager to participate in the democratic processes of this country in accordance with the constitution. Therefore, this reflection of this powerful civic momentum will deliberately be realized once we embark on this critical process of voter registration and updating of our voter register. O na wĩ o vo, Ethekon nĩwaweta kana yu nzama ĩĩ nĩkũvikĩĩa kũthũkũma yĩ mwamba kũĩkĩĩthya kana ũsakũani wa mwaka wa 2027 ũkatwaĩwa kwa nzĩa ya umĩlu na ũtheu. Ningependa kuhakikishia Wakenya ya kwamba hii commission tumejadiliana sisi katika mkutano wetu wa kwanza, tumekubaliana tutakuwa pamoja tukitekeleza jukumu letu kulingana na katiba na sheria za nchi. Kwa hivyo hatutarajii tuwe na migawanyiko. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.